Molim. Da li će vlada? Hm? Če vlada mi daj? Koga ti daj? Če vlada? E, staj. Momak, gdje vlad izašu? Če? Mogu ti ja ta pomoć? Moriš. Šta da ti pomognem? Če i če vlada? Otišao konju jedan jebote, bob lesavi. Če i če vlada? Mrši jebem ti majku, blbdalostu. Daj mi če vlada. Daj ti kardina moja. Eto ga frišteru. Majmune, jedan idiotski. Nema, gdje vlada izaš ovo? Gdje izaš ovo? Otišu u pičku maternu. Ej, u pičku maternu. Ej, stari. Stari. Šta tebe muči? Muči me, gdje vlada. Gdje vlada izaš ovo? Daj, gdje vlada. Gdje vlada, gdje vlada, boti, gdje vlada mater kad izaš ovo? Daj, gdje vlada. Gledi, bane. Ej, nemoj jebavati se. Nemoj. Daj, gdje vlada. Ej, ej. Frajeru. Čiji džemat? Jebo ti džemat pičku materne. Jebo ti on žena koji budeš imao. Čiji džemat? Nema konju, ej, majmune! Daj mi džemata. Ma daj ti kadna moja. Daj mi džemata.